Pamiarsa, Dinas Pertanian Kabupaten Buleleng mawali nglimbakang benih padi varietas anyar soroh IR Nutri Zinc kantos 3,7 ton. Benih inucap sampun ngawit kalimbakang ring tetiga kecamatan. Kepala Dinas Pertanian Buleleng Gede Melandrat maosang panglimbakan bibit padi soroh anyar wantah antuk nes prabea produksi petani. Lianan punika, bibit anyar inucap taler kakantenang sida nambakin tengkes. Wantuan saking Provinsi Bali sampun ngawit kalimbakang daweg sawatara rahinane lintang. Antuk ngulengang sawatara subak ring Kecamatan Kubutambahan, Sawan miwah Sukasada majeng 148 hektar sawah. Nanging panglimbakan varietas anyar puniki muatang kawentenan toya sane nyangkepin. Silih tunggilnyane muatang toya ring pertumbuhannyane. Padi sane madaging gizi becik punika durung akeh kauningin kawigunannyane olih petani, sane ngawinang risampun mupu arga adolnyane pateh sareng padi varietas sane lianan. Yuda, Bali Post, nguningayang.